Late nambat 130. Huh ding ngetna. Topa aw, ka lungkham mahmahna panin nang tungah kong kiko hi. Topa aw, ka aw hong za in. Ka thumna awgingte hong ngai in. Topa aw, nangmah in mawhneite ciamteh lecin, Topa aw, kua in thuak zo ding ahi hiam? Ahi hangin nangmah hong kizahtak theih nadingin nangmah in mawhna na maisak hi. Topa hong huh ding lawpna tawh ka ngak a, ama thugen ka muang hi. Galvilte in zingsang hun ding a ngaklah sangin, galvilte in phalvak hun ding a ngaklah sangin, Topa ka ngaklah zaw hi. Israel aw, Topa muang in. Bang hang hiam cihleh Topa itna kip tawntungin hong honkhia nuam tawntung hi. Mawhna a om khempeuh panin amah in Israelte a honkhia ding hi.